Abahingi nibagira ngu endwara egi neekwata emizi y'emitumba na bwanyima omutumba gwoma. Obuzibu obu tutwire twine kunuya nk'abahingi twine obuzibu bwa banana wilt kandi twine na nematode erikurya emizi. Aba nibagira ngu obukooko oburikushushana nk'obusiisi nibwo burikutaahirira emitumba yaabo bukagimaraho. Ekikooko ekyo, ekisiisi ekyo, omutumba nigukwatwa endeere zenda kubamu yero, omutumba gunyunyuka, ahansi guzaara abaana baingi, wagukwataho guhirima. Abahingi nibagira ngu endwara egi ekatandika kare omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu Ngu kwonka batwire nibagyezaho kugirwanisa kwonka byarema. Itwe owaitu nitugimanya ngu ekatandikayo omu mwaka gwa 2013 obu haateera omushana mwingi munonga munonga kumara obwire buraingwa. Emitumba tukateekateeka kugira ngu obundi ekangirwe omushana kwonka endwara egyo ekagumizamu. Diesel egi ei barikweta kakonya nari kasiisi nagira nti nayo kangyezeho. Nabanza naronda eizu nasumba eizu nadaha emitumba nagyezaho n'okurutabiriraho narutabiriraho ngu obumwe nka nangwa emitumba yashusha nk'eyayenda yagaruka kuhimbuka. Aba nibenda gavumenti egyezeho eteho oburyo ereete eikyeberero omuri Isingiro ahabw'okuba amakyeberero agari aheeru ya Isingiro tigarikubayamba. Kwonka hati bakaizireho bakareeba ekiriho. Noobaasa kushanga turwarize endiijo ndwara etari etari egyo ei bariyo nibakoraho ki? Research. Hati imwe nka disiturikiti ahabw'okuba nitumanya ngu ebitookye byaitu aha naimwe mubyineho akakwate nimuryaho. Mbwenu mubirwaneho ahabw'okuba entaasya neeza kugyenda. Muzeyo ku muraabe muri ab'okwaringinga mwakiire sampo, Buraaka niwe ataire enduuru, mwize muteeke aha running centre. Abahingi nibongyera bashaba disiturikiti kwereeta abakugu abakukora okucondooza aha bikwatiraine n'endwara egi ngu kitari ekyo entaasya yaabo neeza kuhwaho. Bakaronda abakugu bakaronda oku tubaasa kukuuma entookye zaitu okuba na gavumenti yonka nitugiha omusoro. So waaza nka disiturikiti yaitu Isingiro esente nyine niziha omu bitookye. Kyonka ngu byaheza kuhwaho neyo netakifuna musoro ogwo. Mbwenu nyowe nkabaire ninsaba gavumenti eteho amaani n'abantu bariya ba Rusakya n'abari za Kawanda baije barebe oburwaire oburi omu bibanja byaitu. Bo abahingisa nibagira ngu bariyo nibakora kyona ekirikubaasika kandi bahabura abahingi okubakwasa omu hururu egi ey'okurwanisa ekizibu eki. Emibazi tekakanyire nangwa n'obu eraabe eriho tekabaire mingi ey'okugira ngu abantu nibabaasa kufuuhirira entookye zaabo kwonka Research, Twahandiikire za ripooti omu za research stations nka Kawanda na n'omu ministry ya agriculture. Baretsire omuhanda gumwe nibagyeta crop rotation kugyenda nohanahanisa ebihingwa omu musiri gwawe. So ku oraabe oine ebihimba hati ninga shi orutookye, obwire bw'omu maisho noobaasa kutamu ekindi kintu. Hati obukooko kwebemba buri orutookye kwonka hati orutookye obu rukarugamu nikiba nikimanyisa ngu hati obukooko bwaza kubura ekyokurya nabwo nibuza kukyendera ninga nibufa. Ekirwaire eki nikiteganiise munonga egomborora ya Ngarama hamwe na Kashumba omu disiturikiti eya Isingiro. Amakuru aga gashakwa Gerald Ahimbisibwe omuri Isingiro.